etiñiz. Bağçasarayda yedi qırımtatarı tutuldı. On sidit yakobı v Feysbuke i vedet zapreşennuyu organizatsiyu Hizb ut-Tahrir. Biometrik pasportnı almaq içün ne qadar vaqıt kerek? Bir ay beklemek kerek. Türkiye anayasa referendumına azırlıq köre. Çünkü anayasamızın daa güzel, daa yaşanabilir hayat olması içün. Selâm aleyküm, ATRde haberler vaqtı, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Sabadan Bağçasarayda qırımtatarlarnıñ evlerinde tintüvler keçirildi. Uquq qoruyıcılar tehnikanı alıp kettiler, semetdeşlerine qol tutmağa kelgenler tutuldı. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. A çto zdes proishodit, kto skajet? Bağçasaray, saba Mujdabayevler ve Mustafayevlerniñ evleri OMON qavrap alğan. Azbarlarda avtozaklar tura. Evlerge yaqın kimseni yibermeyler, öz areketlerini OMON hadimleri añlatmaylar. Pojaluysta, mojno eşço desyat metrov nazad? Mujdaba qorantası Bağçasaraynıñ altıncı qasabasında yaşay. Tintüvden soñ Midat Mujdabayını yaqaladılar. Onıñ anası silâlı insanlar nasıl evge sürip kirgenlerini tarif etti. Olarnı telefonlarını tutıp aldılar, bilgisayarnı baqmağa başladılar. Telefonımnı kontrol etip, meni çıqardılar, şimdi ise keri qaytarmam. Ekinci evde tintüv keçirgen soñ 24 yaşında Seydamet Mustafayevni tutıp aldılar. Onı ana-babası bugün saba şamatadan uyanıp turdı. Men olarnı ayaqqaplarını ayatta çıqarmalarını rica ettim, amma olar, bizim qanunımızda böyle qarar yoq, dep cevap berdiler. Noutbuk, telefon aldılar. O, Feysbukta resmiyleştirilgeni ve sanki Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ saifesini alıp barmaqta qabaatlana, dediler. Semetdeşlerimizge qol tutmağa kelgen qırımtatarlarnıñ aytqanlarına köre, patlav davuşları eşitile edi. Qurşunlarnı aks etken fotoresimlerni Feysbuk saifesinde Server Mustafayev yerleştirdi. Bundan soñ Rusiye mahsus hızmeti faaliyetçilerni küçnen avtozaklarğa yüklep, politsiya idaresine alıp ketti. Bağçasaray rayon mahkemesi yedi şahıs arasından beşine ceza belgiledi. Mustafa Mustafayev ve Aziz Azizov yedişer künlük apiske alındı, Remzi Zudiyev üç ve Eskender Memetov eki künlük apis cezası belgilendi. Şevket Abduramanovğa 10 biñ ruble para cezası belgilendi. Midat Mujdabayev ve Seydamet Mustafayevniñ vaziyeti daa belli degil. Mecliste tutulğanlarnı uydurılğan cinayet boyunca qabaatlaycaqlar, dep bildireler. Refat Çubarovnıñ aytqanına köre, qırımtatarlarğa qarşı repressiyalar yarımadanıñ qaytarılmasına qadar devam etecek. Moskva i putinovskiy rejim Moskova ve Putin nizamı Ğarpnı qandırmağa tırışıp, islam ekstremizmine qarşı küreşecemiz dep kösterecek olalar. Kerçek aytsam, işğal ükümeti qırımtatarlarını öz toprağını terk ettirmesine mecbur etecek olalar. Ve, elbette, qırımtatarlarnı terk ettirmekniñ usullarından biri, diniy taqip. Для выдавливания крымских татар это религиозное преследование, преследование мусульман. Ukraina Tış işler nazirliginiñ spikeriniñ aytqanına köre, işğalciler defalarca halqara aqnı boza. O, zenaatdaşlarğa haber berecegine işandırdı. Yapqan areketlerini maküm etemiz. Diplomatik şekilinde bizim partnörlarımızğa ikâye etecekmiz ve Rusiye Federatsiyasına qarşı basqını devam ettirecekmiz. Ameliyatqa köre, tek böyle yönelişnen Rusiyege tesir ete bilecekmiz. İşğal etilgen Qırımnıñ İçki işler nazirliginde tintüvlerni Rusiyede yasaq etilgen teşkilâtqa munasebetleri olğan şahıslarnıñ belgilenmesine yollanılğanını añlattılar. Qırımnıñ Kiyev prokuraturasında aytqanlarına köre, Qırımdaki tintüvler aqqında haberler bar, olar şimdi materiallarnı ögreneler. Elvina Seydbullayeva, Eldar Atsmatov, Zaman, ATR. Ahtem Çiygoz davasınıñ şaatı Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov oldı. İşğalci mahkemeniñ 104-nci oturışı Meclis reisiniñ muavini Çiygoz insanlarnı tınçlandırmağa istegenini köstere. Prokuratura ise o toplaşıp turğan insanlarnı çorlandırmağa tırıştı dep israr ete. İşğalci akimiyet Çiygoznı 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım Yuqarı Şurasınıñ binası ögünde qalabalıqlarnıñ teşkil etmesinde qabaatlay. Сам Umerov и mitinguyushchiye odnoznaçno interpretirovali Umerov ve miting iştirakçileri Çiygoz ve diger insanlarnıñ işaretleri tınçlandırmaq, toqtatmaq içün yapılğanını ayttılar. İlmi Umerov çatışma, gaz qullanılması ve başqa areketler yapılğanını körmegen. İlmi Umerov miting iştirakçileriniñ zorbalıq yapmaq içün yanında bir de bir şey ketirgenini közetmedi. Miting yekünlengen soñ o da o yerni terk etti. Avropa ve Ukraina siyasetçileri yazdan başlap ukrainler Avropağa vizasız kete bileceklerini vade ettiler. Bunıñ bir şartı bar, biometrik pasportıñız olacaq. Ukrainler bu vesiqanı Kiyevde qaç künde ve nasıl ala bile? Meseleni Yelizaveta Tseregradskaya bilmege areket etti. Çetel pasportlarını resmiyleştirgen Dokument devlet müessisesi eki aftadan berli yañı soylarını bermey. Biometrik pasport yaptıracaq ediñizmi? E, ekincisini. Ekincisini, neçün Devlet migratsion hızmetine degil de mında muracaat etmege isteysiñiz? Bu yer daa yaqın. Ne dep cevap berdiler? Pasportlarnıñ berilmesi vaqtınca toqtatılğan, ne vaqıt ğayrıdan başlanacaq belli degil. Dokument spikeri Ukraina havfsızlıq hızmeti taqiqat keçire, bu sebepten bir afta hızmet berilmey, dep ayta. Havfsızlıq hızmeti vatandaşlarnıñ gizli malümatı, fotoresim, imzası ve parmaq izleri olğan bağ operatorını teşkire. Qorçalanğan kanallar berecek diger bağ operatorınen añlaşmalar tize. Şimdi tehnikiy meseleler baqıla. Bu aftanıñ soñunda ya da kelecek afta başında pasport servisi çalışıp başlacaq, dep ümüt etemiz. Başta Kiyev, ondan soñ Ukrainanıñ büyük şeerleri Dnipro, Harkiv, Lviv ve digerleri de başlacaq. Ukraina havfsızlıq hızmetiniñ bu teşkerüvi aqqında Zaman malümat alıp olamadı. Hızmet spikeri telefonda cevap bermey, içtimaiy ağlardaki mesaclar ve resmiy muracaatlarnı körmemezlikke ura. Al-azırda çetel pasportlarınıñ resmiyleştirilmesini tek Devlet migratsion hızmetiniñ bölügi baqa, lâkin onlayn qayd etüv işleri çalışmay. Paytahttaki bölüklerniñ birisi ögünde sabadan berli nevbet bar. İnsanlar sovetlerniñ ananelerine köre talon almağa keldi. Evelden sıra almaq kerek, eki saat ögüne kelseñ, güzel olur. Pasport yapmaq içün talon aldım. Qadınnıñ yanına barasıñ, o talon bere. Bir ay beklemek kerek. Bütün talonlarım mayısnıñ on üçüne berildi. Ukraina Devlet migratsion hızmetiniñ spikeri, yarı gecede er şey çalışıp başlar dep işandıra. O çalışa, lâkin şimdi bütün yerler meşğul. Er kün yarı gecede bu yerler sıfırlana, baqa bilesiñiz. Bugün saat on ekide bütün bölüklerniñ yerleri on beşine açılacaq, yani on beşinci kün sıfırda açıla. Al-azırda talonları olğan ve biometrik çetel pasportını alacaq ukrainler eñ az bir ay beklecekler. Soñ vesiqa daa eki afta devamında azırlana. Şimdi çalışmağan dokument müessisesinde bu tezce yapıla edi. Mında pasportlar bir afta, 20 kün içinde azır ola edi. Yelizaveta Tsaregradskaya, Eldar Tarahtaş, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Ekinci ıntıluv. Çekim taqımımız Natalya Popoviç yolbaşçılığında Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki temsilciliginiñ 14 Herson hadimi nenen oğraşqanını kene bilmege tırıştı. Tünevin bu ıntıluv neticesiz bitken edi. Qırımlılar kirgen binağa jurnalistlerni kirsetmediler. Binadan çıqqan hadimler kameradan qaçtı. Bugünki kün nasıl keçkeni aqqında levhamızda tarif etile. Saba saat doquz, iş künü başlana, temsilcilik binasına kimse kirmey. Odalarnıñ pencereleri açıq, ışıq yana. Hadimler iş yerlerinde buluna. Aqşam da aynı altıda iş saatı bite. Merkeziy qapılardan ise kimse çıqmay. Çıqsalar da, subetleşmege istemeyler. Temsilcilikte çalışasıñızmı? İş künüñiz nasıl keçti? Ne yaptıñız? Ne içün cevap bermeysiñiz? İş künüñiz nasıl keçti? Alâ, ne yaptıñız? Vazifelerimni yaptım. İş künüm bitti. Bağışlañız. İnsanlarnıñ gizlenmesi ve ğayıp olmasınen bağlı tapmacanı, ğaliba, çezdik. Soñki vaqıtları prezident temsilciliginiñ hadimleri ögdeki qapudan çıqmay. Olar, biznen körüşmemek içün, qazaiy çıqışnı qullanalar. Bunı teşkirip baqmağa istedik. Qazaiy çıqışqa beñzegen bu qapular biraz açıq. Parmaqlıq kilitlengen ve roletler endirilgen. Lâkin anahtarıñ olsa, onı açmaq qıyın olmaz. Tünevin temsilcilikke kirme ıntıluvlarından soñ muracaatımız baqılğandırmı, aceba dep bilmege istedik. Alo, zdravstvuyte. Bu ATR telekanalı. Bir kün keçti, içeri kirip olurmızmı dep soramağa istedik. Daa ne qadar beklecemiz? Beklemege rica etken ediler. Çoq bekledik, yanımızğa Aleksey çıqtı, temsilcilikniñ analitik haber hızmetiniñ yolbaşçısı ola. Ukrainanıñ Haber qanunınıñ 26-ncı maddesine köre, iç tertip-nizamımıznıñ qaidelerini temin etmek kereksiñiz. Bugün bizim vazifemiz bar, bunı yapmaq kerekmiz. Red cevabını alıp, prezident temsilcisi Natalya Popoviçnen telefonda bağlanmağa tırışamız. Zenaatdaşları bağlanğan cep telefon nomerasını kirsetemiz. Natalya Konstantinovna cevap bermedi. Natalya Popoviç birazdan telefon etecegini mesacnen bildirdi. Bir saattan soñ tekrar telefon açamız. Prezident temsilcisinden daa bir mesac keldi. Birazdan tekrar telefon açmağa rica etem. Cevap beklep, bazı hadimlerniñ işini bilmege tırışamız, biznen bağlı malümat toplay ekenler. Siziñ malümatıñız boyunca, yarım yıl devamında Qazanda, Tataristanda çalıştıñız, maşina parçalarınen bağlı bir iş eken. Menim malümatıma köremi? Meni taaciplendirdiñiz. Baqıñız, Aqmescittensiñiz de. Ebet. Bunı internette baqmaq ve açıq menbalardan tapmaq mümkün. Qapalı malümat da bar, amma onı açmaq mümkün. Kerçekten, Rusiye Federatsiyasınıñ iş adamları yekâne devlet qaydında Spiridonov Roman Anatolyeviç bar. Tataristan Cumhuriyetiniñ Yar Çallı şeerinde yaşay. Mında Barnaullı Roman Anatolyeviç de bar. Prezident temsilciliginiñ hadimi daa çoq Çalışmaq kerek demek. Amma o, bütün işni akimiyet organlarına qaldırmağa istedi. Feysbukta qayd olıp, taqiqat keçirerim, ATRde kimler çalışa, SBU ve prokuraturağa muracaatta bulunıp, Rusiye vatandaşlarını ya da ne vaqıt vatandaşlıqnı qabul etkenlerini teşkirsinler. Natalya Popoviçniñ cevabını alamayıp, onıñ qabul odasına telefon açamız. Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki temsilciligi, buyurıñız. Muracaatımıznı ne vaqıt yetkizip olurmız? Er saniye. Ne vaqıt körüşmege isteysiñiz? Onıñ içün ne vaqıt oñaytlı olsa. ATR telekanalı. Jurnalistsiñizmi? E, jurnalist olam. Yahşı, bekleñiz. Çoq bekledik. Daa üç saat bekledik. Temsilcilik tezden üyle yemegine ketecek. Biz analitik hızmetniñ reberi ve qabul odasınıñ kâtibine nomeramıznı qaldırdıq, lâkin kün devamında biznen bağlanğan olmadı. Roman Spiridonov, Asan Eminov, Zaman, ATR, Herson. Türkiyeniñ idariy şekli parlamentten prezidentke keçecekmi? Erdoğan daa ziyade imkân saibi olacaqmı? Türkiyede baş nazir vazifesini lâğu etip, millet vekilleriniñ sayısını arttıracaqlarmı? Bazar kününe keçirilmesi planlaştırılğan anayasa referendumı bu suallerniñ cevabını berecektir. Siyasiy deñişmeler arfesinde İstanbul nasıl yaşay? Bunı mühbirimiz Emine Halil bilmege tırıştı. İstanbulnıñ Fatih rayonı. Türkiyeniñ Konstitutsiya referendumına üç kün qaldı. Şeerniñ er yeri agitatsiya yazuvları ile tolu. Olarnıñ çoqusı parlament yönetiminden cumhurreis yönetimine evet yani e agitatsiyaları. Türkiyeniñ bazı vatandaşları 16 aprel künü qaysı söz içün rey bereceklerini endi bileler. Evet dep saylaycaq olğanlar cumhurreislik sistemasınıñ Türkiyeni daha da küçlü yapacağına inanalar. Biz evet diyoruz. Neden? Çünkü anayasamızın daha güzel, daha yaşanabilir hayat olması için. Türkiye Allaha şükür bu zamana kadar hiçbir şey olmadı. Yani bundan sonra da hiçbir şey olmaz yani. O yüzden evet diyoruz. Tabii ki evet. Başımızda duran Cumhurbaşkanımızın hani bu kararı doğru olarak nitelendirdiğini biliriz. O yüzden de evet diyoruz. Neden evet? Recep Tayyip Erdoğan içün. Başqa bir şey yoq. O adam içün her şey evet. İstanbulda al-azırda mevcut olğan parlament yönetiminiñ tarafdarları da çoqlar. Olarnıñ fikrine köre, eger Recep Tayyip Erdoğan em cumhurreis olıp, em de ükümet reisligini yapsa, Türkiyede diktatura rejimi başlanacaq. Hayır. Neden amca? Neden hayır? Ülkemizi biz tek bir kişiye niye teslim edek? He? Parlamento var. Bak parlamento. Biz sevdiğimiz 550 milletvekilini parlamentoya gönder. Halkı temsil ediyor. Peki bir kişi nasıl tüm Türkiye'yi temsil edecek? Tabii ki hayır. Binlerce kere hayır, tek adama hayır, binler kere hayır. Neden hayır? Neden hayır? Çünkü tek adam. Diktatörlüktür yani bu. Hayır. Neden? Neden hayır? Çünkü e, baş, başbakanımızın şu anda yaptığı hiçbir şeyi ekstra bulmuyorum ve ekstra bulmadığı, ekstra olmayan hiçbir şey için onu takdir etmiyorum. İstanbul sakinleri arasında referendumğa lâqayt qalacaqlar da bar. Ben ne evet derim ne hayır derim. Ben çekirdek satıyorum ancak Allah için derim. Ben çekirdekçe oyumu vereceğim. Bitti. Referendumnıñ ilk neticeleri on altıncı aprel gece saatlerinde belli olacaq. Eger vatandaşlarnıñ ekseriyeti cumhurreislik yönetimini saylasalar, Türkiye baş nazir ünvanından vazgeçecek, Tayyip Erdoğan ise on yıldan berli tırışqan maqsadına yetecek. Keçken yılnıñ yazında ükümet devrimi teşebbüsinden soñ ise onıñ maqsadı ciddiy destek kördi. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Bu bizim soñki haberimiz edi, ATR ile oluñız, körüşmek üzre.